Y continuando cu mas informe, desde introduccion di BBO na Aruba, comunidad no a keda mucho contento, specialmente debi cu e ta un belasting acumulativo. E BBO actual ta un impuesto cu ta wordo cobra na momento cu un producto drenta y cada bes e ta aumenta. Sin embargo, e belasting cu e mandatario di Finanzas kier implementa, Algemene Besteding Belasting, ABB, no ta acumulativo y lo beneficia tur ciudadano y comerciante riba nan sistema administrativo. E mandatario ta enfoca cu e ley di ABB mester ta mas facil pa por cumpli mas miho cune compara cu e BBO. E ABB no ta wordo cobra dentro di bo economia mas riba e producto. Esey ta un punto di esey ta un dje y door di esey bo controle tambe ta bira mas simpel. Pasobra ta na na frontera mi ta controla. Mi di mester control'é mas den den e economia den den e schakelnan. No, BBO ta wordo cancela. Dus p'esei mi ta bisa, i e ta parti, i si, i nos, mi ta haña ku, wak, nos no mester sa ku e rasentje for dje papa, no. E ABB ta parti di e renovashon, e e reformashon di e arsenal di impuesto. Anto e ta bai remplasá e tarifa di invoerrechten i e ta e BBO i BAZV. Pero e no ta un lei riba su mes, e ta parti di henter e e e arsenal nobo, pasobra e arsenal nobo tambe dus ta trese un kambio di dirèkt pa indirèkt. Nos ta move pa bai indirèkt. Ya, si nos ke baha tarifa di loonbelasting i i i inkomstenbelasting i winstbelasting, nos mester kobr'é e ora ei aya ora ta wòrdu konsumí. Asina cu defini e porciento di ABB ta duna e posibilidad di elimina e BBO na un miho manera. Na e momento cu e proceso tuma lugar lo informa comunidad debidamente di e cambio aki. Y atencion, nos tin un cambio den programacion djaluna awor. Djaluna awor, de dia di Rey 27 di april. Ta bai tin The Voice ku lo ta ocho or pa dies or den su orario original. Pone atenshon esaki, e programa ta den su kulminashon i lo tin ocho presentashon ku ta kulminá ora ku tres coach anterior ta bolbe pa konsehá e ocho vokalistanan ku a keda ora ku nan ta kla pa presentá pa Merka i mundu henter nan kansionnan. Mesora despues, dies or lo sigui ku e programa Night Shift. Dus tene bon kuenta ku e kambio di programashon pa djaluna.